Les plus belles parmi ses filles venaient des royaumes d'Asie. Tous les ans, les vaisseaux qui portaient à Alexandrie les présents des tributaires ou des alliés débarquaient avec les ballots et les outres sans vierge, choisis par les prêtres pour le service du jardin sacré. C'étaient des Mysiennes et des Juives, des Phrygiennes et des Crétoises, des filles d'Ecbatane et de Babylone, et des bords du golfe des Perles et des rives religieuses du Gange. Les unes étaient blanches de peau, avec des visages de médailles. D'autres portaient des anneaux d'or passés dans les narines et secouaient sur leurs épaules des chevelures courtes et sombres. Il en venait de plus loin encore. Des petits êtres menus et lents, dont personne ne savait la langue et qui ressemblaient à des singes jaunes. Leurs yeux s'allongeaient vers les tempes. Leurs cheveux noirs et droits se coiffaient bizarrement. Ces filles restaient toute leur vie timides, comme des animaux perdus. Elles connaissaient les mouvements de l'amour, mais refusaient le baiser sur la bouche. Entre deux unions passagères, on les voyait jouer entre elles, assises sur leurs petits pieds. Elle en m'a raconté, ce sont des coquillages. Quand la marée descend, tout le long du rivage, qui semble méditer, mais à ses coques sont doubles, et de la prisonnière comme du prisonnier monte ce chant qui fait songer que la marée va recouvrir. Les lyres et les diadèmes des amours musiciennes qui n'ont pas dit leur nom. Alors je marche, et je ramasse un peu. Un de ce trésor par contumace s'enfonce dans le sable. Un de ce qui fut divinité, qui ne sont plus rien que de simples éclats pris dans l'ombre du temps. Comme ils vont retrouver tout à l'heure pour 1000 ans tes amis bien repartiront. Ils sont les fruits de la mer à revenir grimper, se démultiplier. Et je vais retrouver petit coquillage, un peu de ces divinités qui sont plus que le sable, contiennent plus que des visages et comme l'ambre du temps les a scellés à lui en méditant, les a scellés en lui. Les a scellés en lui, en méditant. Un de loin se devinait certains qui brillaient au soleil comme de petits objets tombés dans une mare, comme un bijou qui tenait dans la main de l'être enlacé. Respirait encore. Lorsque l'on est certain que la planète dort,
son des coquillages. Quand la marée descend tout le long du rivage, on les voit se toucher. Les jardins étaient plus qu'une vallée, plus qu'un pays, plus qu'une patrie. Ils étaient un monde complet, fermé par des limites de pierre et régi par une déesse. Boîte de bois de rose qui venait de l'île Dioscoride contenait des fards de toutes les couleurs. Elle but la moitié de la coupe, puis, soit qu'elle eût vu faire ce geste au théâtre dans le Thyestès d'Agathon, soit qu'il fût vraiment issu d'un sentiment spontané, elle tendit le reste à Démétrios. Et le jeune homme déclina de la main. Alors, la Galiléenne prit la fin du breuvage jusqu'à la purée verte qui demeura au fond. À de leurs lèvres cruelles et le silence aussi, sous la voûte du ciel, parlera longtemps de ce venin. Divinités amies, que je vais tout à l'heure retrouver pour Milan, dans ces allées de fruits où le chasseur attend, où les jours sont des nuits. Dans ces allées de fruits, de loin en loin, tourné vers le soleil, se voit de jolis coquillages lorsque le jour descend. Qui recule, de visage en visage, une divinité perdue dans le même bassin. Alors en m'approchant, j'ai reconnu quelqu'un. Et je vais tout à l'heure me retrouver pour Milan, divinités amies. Dans ces allées de fruits, dans ces allées de fruits, où les jours sont des nuits. Et je vais tout à l'heure retrouver pour Milan, divinités, amis, dans ces allées de fruits, où le chasseur attend. Les jours sont des nuits, sont des nuits, sont des Quand Chrysis fut couché au fond de la tombe sablonneuse, Timon rouvrit le linceul, il assura le bol d'argent dans les phalanges relâchées. Il soutint la tête avec une pierre plate. Sur le corps, il répandit depuis le front jusqu'aux genoux la longue chevelure d'ombre et d'or. Puis il sortit de la fosse et les musiciennes à genoux
devant l'ouverture béante, se coupèrent l'une l'autre leurs jeunes cheveux pour les nouer en une seule gerbe qu'elles ensevelirent avec la morte.